Bonswar madam, misie, mersi pou latansion. Bann tit sa zournal. Premie minis la Namibi estime ki Moris ena boukou leson pozitif pou partaz lor lakrwasans ekonomik avek lagouvernans. Sarakhoo Gaongalwa Amadhila finn afirm sa pandan enn tet-a-tet avek Premie minis Pravind Jugnauth zordi apremidi dan Port Louis. Delwil ki komersialize anba mark Smatch, li anfin disponib lor bann letazer de bann komers. Zordi, li pou kout 75 roupi lit ek enn maximum 2 lit par dimoun. Dan sekter maritim, Komision Losean Indien avek soutien finansie Zapon finn met anplas enn komite teknik rezional pou diskit e amelior lakonektivite maritim komersial dan larezion. E dan sa zournal, nou pou koz lor lakonfeksion bann prodwi artizano, parmi bann bizou, bann bol. Se enn proze akse lor respe lanatir ki organize par Entreprendre au Féminin Océan Indien. E deor, Labank Angleter, BOE, finn prosed a pli inportan ogmantasion de so to dintere direkter depi 27 an dan bi aret linflasion. Premie minis la Namibi estime ki Moris ena boukou leson pozitif pou partaz lor lakrwasans ekonomik avek lagouvernans. Sarakhoo Gaongalwa Amadhila finn afirm sa pandan enn tet-a-tet avek Premie minis Pravind Jugnauth zordi apremidi dan Port Louis. Sef gouvernman namibien anvizaz osi enn kolaborasion avek Moris dan sekter lapes avek devlopman de bann konpetans imenn. Li pe efektie an se moman enn bref pasaz dan lil pou atir bann investiser dan Namibi. Reportaz. Visite éclair de la Première ministre de la Namibie dans Maurice ce vendredi pour participer à un forum international d'affaires Africanflac. Saara Kuugongelwa-Amadhila finn profit de so pasaz dan Moris pou rankontre so omolog morisien Pravind Kumar Jugnauth dan batiman Trezor a Port Louis ce vendredi. Mauritius has a lot of positive lessons to share with our countries, which we are happy to learn from. It has done well in many areas of development, including economic growth and governance. And they looked at the fishing industry. For example, we have a very long coast, and fishing is an important sector in Namibia, and we are making great efforts to fully develop the full value chain in that regard. So we would be looking at how we can share lessons in that area. Saara Kuugongelwa-Amadhila, li la premie fam ki pe okip le post de Premier ministre de la Namibie depi 2015. Li pe kit Moris se samdi. Anou pran ladireksion Flic en Flac, kot gramatin finn ena witiem International Business Forum ainsi ki Annual General Meeting Adam Global. Bann rankont akse prinsipalman lor bann tranzaksion finansier avek bann banker transfrontalie. Levennman la finn ena lapartisipasion de bann manm sa group la depi Moris ek osi depi deor. Nou retenir sirtou prezans Premie minis namibien ki, apar bann proze ankour dan so pei, finn revinn lor linportans transformasion dizital dan sekter finansie. Adam Global, li enn platform profesionel ek fourniser servis miltidisipliner avek bann avoka ek bann kontab, entre autres. Linstans la, li fourni bann servis profesionel konple, notaman a bann partikilie ouswa a bann petites et moyennes entreprises. Sa lane la, Moris finn akeyir so witiem International Business Forum ek so Annual General Meeting. Se enn loportinite pou bann manm Adam Global, zot vinn dekouver Moris antan ki enn sant finansie internasional. Labank pe telman sanze avek lateknolozi, se le moman de konprann le fitir de banking. Parmi bann tem ki finn aborde, linpak pandemi COVID-19 lor plan internasional, bann intervenan finn soulign linportans explor bann nouvel oportinite ki ofer par teknolozi ek internet pou kre rises ek travay. The opportunity was that all of the Bann antreprener finn koumans trouv lavi enn fason bien diferan ek non pa kouma ti ete avan. Dezorme, ena nimerizasion bann servis, bann nouvo metod ek bann prestasion servis. New methodologies started to look at new ways of delivering. Linvite doner, Premie minis namibienn, finn evok bann proze ankour dan so pei ki rekonet pou so prodiksion diaman, anlign avek tem di zour ki akse lor bann loperasion finansier ek banker transfrontalier. Li finn osi revinn lor linportans transformasion dizital. Collaboration amongst the different stakeholders. Bann kolaborasion ant bann parti piblik ek prive, lor plan nasional ek transfrontalie, bizin fer parti sa konversasion la pou ki kapav ena enn apros olistik pou kapav relev bann defi ki lie a bann tranzaksion transfrontalier. Finn osi ena lansman International Banking Comparative Guide, e-book la, li deza disponib lor sit web Adam Global. Dan tit, nou ti pe dir li, bann konsomater zot soulaze lakoz delwil ki komersialize anba mark Smatch, li anfin disponib lor bann letazer bann komers. Apartir sa vandredi 5 out, li pou kout 75 roupi lit ek enn maximum 2 lit par dimoun, li bien rezonab pou boukou dimoun aste. Donk, ziska demin, zot pou kapav aste sa bann delwil la pou evit tou bann peniri dan bann lasemenn ki pe vini. Se enn proze ki finn pran par gouvernman an kolaborasion avek State Trading Corporation pou rasir lapopilasion. STC prevwar sak mwa distribision 400 000 lit delwil Smatch dan bann laboutik avek bann sipermarse pou evit tou bann peniri dan bann lasemenn ki pe vini. Reportaz. Se trwaziem fwa ki sa bann etazer la pe reaprovizione avek sa delwil de lamark Smatch depi gramatin dan sa grann sirfas a Ebene la. Fabrike lokalman par konpagni Moroil, sa nouvo prodwi la, li aster la disponib dan tou bann laboutik ek sipermarse atraver Moris. 75 roupi lit, enn pri rezonab selon bann konsomater ki dir ki zot satisfe. Enn soulazman pou tou dimoun, sirtou bann dimoun ki pa kapav aste delwil pli ser ki sa. Pou nou, nou bann madam, nou kwi toulezour, li bien bon, sirtou kan fer fritir. Enn inisiativ tre interesan, tre ankourazan de lapar de STC. Donk, nou vini fer nou asa. Koumsa, la, nou kapav pou lakwizinn. Pena okenn ezitasion parski mo trouve, mwa osi, mo vini, mo pran de boutey. E kan mo bizin li, mo revinn pran li ankor. Bon, mwa, mo servi de boutey 2 lit. Tre bonn kalite. Mo abitie servi delwil, me sa mem delwil soya mo ti servi, me sa la li meyer, so pri enn pli ba, li enn fasilite pou fer enn ekonomi. Top extra, bien bon pri la. 400 lit delwil Smatch pou livre sak mwa dan bann komers pou evit bann peniri. La State Trading Corporation rasir bann aster de lakalite de sa prodwi la. Zot kapav res asire ki pena absoliman okenn problem o nivo kalite. Se enn tre bonn kalite, pure soya bean oil, kouma zot kapav konstate. Nou pa pe anvizaz pou ena peniri, me nanpes, nou pou swiv sa de pre, pou asire ki tou bann konsomater gagn omwin 2 lit par personn. E de ki nou pou gagn enn stok osi konfortab, e nou pou anvizaz pou revwar sa limit de de par personn ki nou pe inpoze pou lemoman. Fas o chanboulman dan sa sekter la, avek linpak de lapandemi de COVID-19 e kriz russo-ukrainienn, la State Trading Corporation pe pran osi an sarz lasa diri, grin sek ek prosennman dile pou alez fardo de bann konsomater. Sa bann kargezon la, li pou ariv Moris disi mi septam. Pandan enn reynion ki finn fer dan biro Maharashtra Bhawan dan Moka, prezidan lafederasion Asant Govind finn komant lor laktialite dan pei. Li finn dir ki sertin politisien iz de zot pouvwar pou denigre Lind. Li dir ki nou bizin ena plis gratitid anver Lind pou soutien ki Grann Peninsil li akord a lapopilasion an term devlopman ekonomik ek kolaborasion. Anou ekout li. Aktielman, nou pe tann boukou personn pe koz Indian bashing. Me mwa, mo fer enn lapel a sa bann dimoun la, arete ar sa. Bizin rekonet ki depi lindepandans, Lagrann Peninsil, nou Bharat Mata, inn ed nou dan boukou faset, o nivo infrastriktir, o nivo bann fasilite ki ankor pe ede. Donk, anou pa salir limaz de Lil Moris vizavi nou Lagrann Peninsil, Lind. Nou kone ena enn lanket ankour, les bann lotorite fer zot travay e biensir, an tan e lie, nou va konn le verdik. Donk, mo fer enn lapel ankor enn fwa a tou bann dimoun, de bonn fwa, tou bann Morisien de tou bor, pa servi sa kom enn issue politik pou salir limaz de Lil Moris vizavi de Lind. Nou koz aster la sa deklarasion minis dezafer etranzer yer a enn kestion lapres dan Port Louis, Alan Ganoo finn tenir a rasir bann otorite sinwa lor lakestion inplikan enn tiers parti. Nou ekout minis Ganoo. La question a été soulevée et nous avons clarifié la situation et nou finn rasir lanbasadris ke sa kontrovers la konsernan Huawei, nou pou les dabor bann instans deal avek li, e ki nou, antan ki gouvernman, lotorite, nou pou azir dapre lalwa, me selman seki nou asir nou, laparti sinwaz, ki le gouvernman respectful de the rule of law, nou pou respekte donk tou seki ena dan enn kontra, bann kloz de konfidansialite, et cetera, e nou les lezotorite fer zot travay. Linite eliporte lapolis finn fer de loperasion ki finn reisi sa semenn la. Yer, enn resortisan sinwa blese ki ti trouv abor enn bato finn evakie par elikopter Dhruv. MV Yuhong, ki ti pe al ver Brezil, li ti sitie anviron 20 mil notik dan sid de bann lakot morisienn. Marin ki blese finn bizin evakie ziska terin foutbol de bann Line Barracks avan ki transfer li dan enn klinik dinor. E mardi, Dhruv, ede par bann linformasion Dornier, finn port sekour a enn plonzer ki ti porte dispari olarz Coin des Mires, finn elitre li abor laparey. Dan sekter maritim touzour, Lakomision Losean Indien, avek soutien finansie Zapon, finn met an plas enn komite teknik rezional pou diskit e amelior lakonektivite maritim komersial dan larezion. Sa komite konsiste bann manm bann eta insiler e kotie sidwes Losean Indien. Enn premie reynion ki ti fer le 3 out dernie dan Ebene. 90 % komers mondial depann lor transpor maritim. Sepandan, avek COVID-19 ek bann lezot kriz, konektivite maritim de bann eta insiler dan sidwes Losean Indien finn inpakte an rezon de zot plas zeografik. Konsekans, mwins bato ek enn ogmantasion kou fret. Pou amelior konektivite maritim dan larezion, Komision de Losean Indien inn met an plas enn komite teknik rezional pou pans lor sa problematik la ek propoz bann solision. Se enn premie dan larezion. Nou finn deza prepar enn mekanism pou ki ena enn sistem de swivi de levolision di komers dan tout lazonn e lor baz bann evolision ki nou pou trouve, lerla nou pou kapav ansam get enn kout ki bann solision nou bizin trouve, e anmemtan osi bann diskision ki nou kapav ena avek bann gran konpagni internasional oubien bann konpagni dan lazonn pou amelior konektivite rezional. Deziem, nou pou get enn kout ek bann nouvo teknolozi, ki manier nou kapav amelior konpetitivite bann por. Sa komite teknik rezional la ena osi pou obzektif fasilit dialog ant bann desider transpor maritim, bann exper an komers ek bann dimoun ki angaze dan promosion linvestisman. Le budget ki ti anonse kelke mwa de sela, le gouvernman morisien ena lintansion pou koumans charter bann bato pou nou kapav inporte ou exporte depi Moris, lakot wes de Lafrik e osi ziska Lenn. Me sa, li enn parti de tou lasolision ki bizin enn solision pli comprehensive e global. Donk, nou kickstart le process, nou, a Moris, me selman, evidaman, nou pou bizin koudme bann pei de larezion pou nou kapav promouvwar sa proze la ki pou, san okenn dout, ed nou dan sa kontex difisil kot lemond ek nou pei pe traverse. Sa reynion la inn fer le 3 ek le 4 out. Sa proze la inn gagn soutien finansie Zapon, 39 milion roupi. Nou koz aster la lakonfeksion bann prodwi artizanal, parmi bann bizou, bann bol ek bann soupla ki abaz fib bann tron banann. Se enn proze inovater ki akse lor respe lanatir. Se l'ONG Entreprendre au Féminin Océan Indien, EFO, ki pe fer sa. Ena enn vintenn madam ki benefisie enn formasion akse lor enn formasion spesialize plito, depi novam dernie. Lobzektif se rann bann fam morisienn indepandan ekonomikman e prezerv osi labiodiversite. Konsidere kouma bann dese ek abandone dan bann karo, tron bananie finn anfin gagn so valer. Prosesis transformasion la, li koumans dan sa lizinn l'ONG Entreprendre au Féminin Océan Indien dan Eau Coulée. Bizin diviz bann tron la ek met zot dan enn masinn extraksion pou ki obtenir bann fib la. Kan li vini, li deza enn gran tron. Nou strip li, savedir ki nou desikte li an so lamel pou ki nou kapav al extrer dan so masinn. Nou lav li, fib la, nou met li a sese. Donk, se kan linn sese ki nou pou kapav koumans travay li. Mo'nn trouv enn pastan, enn lamour, enn zafer ki zame noumem nou pa ti pou panse nou kapav fer, alor ki nou dan Lil Moris, pie banann partou. Kalm, serenn ek bien aplike dan zot travay, sa bann fam la pe amenn zot kontribision dan proteksion lanatir, kapav fabrik plizier prodwi, kouma bann bizou. Enn vintenn fam finn resevwar enn formasion dan metriz sa materio la, enn proze ki pe montre semin linovasion ek prezervasion lanvironnman. Sa bann madam la pou biento forme lor tisaz sa bann fib la pou ki zot kapav kree lezot prodwi kouma bann sak ek bann tapi. Touzour dan lantreprenarya, National Women Entrepreneur Council pe redemar so bann lafwar rezional, enn lafwar 3 zour ki finn demare depi yer dan Port Louis. Sa aktivite la, li permet a bann fam antreprener promouvwar zot prodwi. Minis Legalite de Zanr dir ki sa bann fam antreprener la, zot enn mayon esansiel lekonomi e gouvernman pou fer tou pou soutenir zot. Reportaz. Se lor lesplanad batiman Emmanuel Anquetil ki National Women Entrepreneur Council finn reynir enn sinkantenn madam antreprener. Sete lokazion pou zot pou expoz ek vann zot bann prodwi apre de lane ki ti marke par Covid-19. Mo ti koumanse tre piti, avek enn ti sak, ti pe ale, ti pe al travay. Me tou dousman, avek led council, mo'nn bien, bizin dir mo'nn ariv lwin. Pou dir tou madam ki zot fer enn ti zafer, pa ezite, koumanse anrezistre zot. Finn fer enn levennman similer dan sant sosial Grand Baie sa semenn la. La osi, bann manm piblik finn kapav dekouver kreativite bann expozant lokal dan domenn artizanal ek dan preparasion bann prodwi alimanter. Mo fer bann eponz bio a baz enn legim vezetal. Se lokal, se noumem ki fer laplantasion. Lerla nou gagn nou matier premier. Mo espere la, nou pou resi gagn enn bon marse. Ena gato papay, ena asar, mo ti mem ena piman konfi. Se atraver bann sant sosial, ena kooperativ osi ki mo'nn al aprann bann kour. Avek repriz bann lafwar rezional, bann lotorite anvi pourswiv zot bann zefor pou soutenir bann madam antreprener. Nou privilezie bann madam ki pa'nn vreman gagn loportinite pou vinn expoz zot bann prodwi, pou vinn zwenn zot, pou ekout enn tipe koman sa se pas pou el. Nou pou kontigne soutenir nou bann madam antreprener. Zot lavwa, li tre, tre inportan dan nou relans ekonomik. Finn prevwar sink lezot lafwar pou bann madam antreprener atraver Moris dan bann semenn ki pe vini. Enn paz piblisite. Nouvel 2, asterla nou al dan Langleter, kot Labank Angleter, BOE, finn prosed yer a pli inportan ogmantasion de so to dintere direkter depi 27 an dan bi aret inflasion ki pou bizin kilminn a plis ki 13% sa lane la dan Grann Bretagn ek prevenir enn long resesion ki iminan. Nouvel letan asterla dan Moris, sitiasion an zeneral, antisiklonn o sid Maskaregn pe mintenir enn kouran der modere lor nou rezion, ena inpe niaz dan les ki pe inflians letan lokal. Previzion, mi kouver an zeneral aswar ek demin matin. Tanperatir minimal varye ant 14 ek 16 degre lor plato ek 18 ek 20 degre lor rezion lakot. Pou fer bo tan demin, tanperatir maksimal varye ant 20 ek 22 degre lor plato ek ant 25 ek 27 degre lor litoral. Divan sekter est, anviron 25 kilomet par er avek bann pwint 50 kilomet par er dan bann landrwa expoze. Lamer pou frod lor bann resif avek bann oul sid-wes lor 2 met 50. Sorti anmer, zot dekonseye. Mare pou ot demin, 7 er 54, mare pou bas, 1 er 43. Sa zournal la fini isi. Mersi madam pou latansion. Orevwar.